Ди адыгэ лъэпкъ, ди къуэшхэ, ди шыпхъухэ, сэлам гуапэ фыдох. Адыгэ ТВ къыбгъэдэкӏыу псоми сэлам. Нтӏэ, ди эфирыр ныщхьэбэ ди гуапэ дыдэу идогъэкӏуэкӏ. Хэкум щыщ ди хьэщӏэ лъапӏэр ди гъусэнущ. Культура КБР и унафэщӏ, адыгэ лъэпкъ лэжьакӏуэр Арахэ Анзор. Къеблагъэ, си къуэш. Къэсуа, уи макъыр щэху мыдейкӏэ сэ сщыхъуауэ. Къеблагъэ, Анзор. Уи благъэ куэд ухъу. Къыдэдэӏуэну, къыдэплъыну псоми сэлам гуапэ фызох. Аращи, етшэжьэнщ ауэдэу нобэ. Аращ, нтӏэ, тхьэразэ къыпхуэхъу, си къуэш, нтӏэ, ныщхьэбэ моуэ мыпхуэдэу зэман зэрыкъыхэпхар, мы нэтыным зэрыпхэтынур ӏейуэ ди гуапэ дыдэ хъуащ. Фокӏадэм и езанэ махуэм Къэбэрдей-Балъкъэр Республикэм къэралыгъуэм и махуэщ. Абым дытепсэлъыхьынущ, ауэ абы ипэ тӏэкӏу уэ уи биографием деж щӏэддзэмэ ди гуапэт, моуэ нэхъ дыбгъэцӏыхутэмэ, жытӏащ уэ иджы унэ мис напэкӏуэцӏ уиӏэ Культура Къэбэрдей Къэбэрдей-Балъкъэр Республикэм, КБР-м. Уэ уи лэжьыгъэм теухуауэ, уэ уи ӏэщӏагъэм теухуауэ дыбгъэцӏыхутэмэ, адэкӏэ щӏэддзэнт. Нтӏэ, зэрыжыпӏащи, си цӏэр Анзорщ, Арахъэхэ сащыщщ. Культурэм теухуауэ къэзулъэпхъэщыжу, зэзгъэзэхуэжу, ар мис къызэплъ, къызэеджэхэм, мыдкӏэ си напэкӏуэцӏ згъэлажьэхэм еплъхэм ябгъэдэслъхьэжу ауэдэу зы лэжьыгъэ гуэрхэр изогъэкӏуэкӏ, илъэс зыбжанэ хъуауэ. Ар зыпыщӏар искусствэ, литературэ, театр, музыкэ. Аращи, апхуэдэу илъэс зыбжанэ хъуауэ абыхэм солэжь, мыдкӏэ институт РАН жыхуиӏэм кандидатскэ Къэбэрдей театрыр си темэу сотх иджысту, илъэс етӏуанэ хъуауэ иужь ситщ. Си лэжьыгъэр къапщтэу щытым зыпыщӏар музейхэм, архивнэ ӏуэхухэм, сэ сщӏэрэ, мыдкӏэ научнэ журналистикэ, абыхэмкӏэ къэсхутэж, къэзгъуэтыж, зэзгъэпэщыжхэр цӏыхум ябгъэдэслъхьэну, езгъэщӏэну, езгъэлъэгъуну, сэрикӏ зы тхылъ гуэрхэр сотх хуэмури, абыкӏэ къэзгъэсэбэпу апхуэдэу ауэдэ лэжьыгъэ изогъэкӏуэкӏ. Машаллахь, машаллахь, Стеухуауэ кӏэщӏу ар. Нтӏэ, машаллахьу, мис мыпхуэдэ лэжьыгъэ дахэхэр ибогъэкӏуэкӏ, Анзор ди къуэш, тхьэразэ къыпхуэхъу. Нтӏэ, ныщхьэбэ уэ ди хьэщӏэ мыст, яни нэхъ Къэбэрдей-Балъкъэрым республикэм нэхъ дытепсэлъыхьыну апхуэдэу къэдгъэблэгъащ, ауэ иджы тхьэм жиӏэмэ нэгъуэщӏ нэтынхэми уэ уи ӏэщӏагъэм нэхъ теухуауэ, уэ уи лэжьыгъэм нэхъ теухуауэ абым дытепсэлъыхьынщ, тхьэм жиӏэм. Упсэу, тхьэразэ пхухъу. Нтӏэ, упщӏэм деж дыдокӏуэ. Жытӏам хуэдэу мы мазэм, мазэ къакӏуэм, фокӏадэм, езанэм, Нтӏэ. езанэ махуэм абым унафэщӏ куэд щыӏэщ. Япэ кӏэщӏу жыпӏэмэ, мы Къэбэрдей-Балъкъэр Республикэм и махуэщ. Абы и нэужьи студентхэр лэжьа- егъэджакӏуэхэри я Еджэн ӏуэхухэм щӏадзэж, макӏуэ. нтӏэ. Нтӏэ, абыхэми щӏадзэ. Нтӏэ, фокӏадэм езанэ махуэм Къэбэрдей-Балъкъэр Республикэм щагъэлъапӏэ къэралыгъуэм и махуэщ. Къэбэрдей-Балъкъэр лъэпкъым, лъэпкъхэм, къэбэрдей-балъкъэрхэр я псэми, я фэеплъми литературэ, тхыдэ лъэныкъуэкӏэ дауэ а махуэр кърагъэлъагъуэр? А махуэр, зэрыжыпӏащи, а махуэр ягъэлъапӏэ, ар абы и къежьапӏэр куэд щӏащ. Илъэсищэм дыфӏэкӏауэ жыпӏэу, илъэсищэ, илъэс зыбжанэ ипэ ауэдэ датэ дгъэлъэпӏауэ щытащ. Илъэс къэс, дауикӏ, сабийхэми студентхэми еджэн щӏадзэжри, а махуэр псом япэрауэ абы теухуащ. Къэралыгъуэ махуэщ, къэралыгъуэ республикэм щигъуэта махуэщи, а махуэм зыхохьэ, Тхьэм жиӏэу щытмэ, джэгуи йокӏуэкӏ, сэ сщӏэрэ зыкъом, дауэдапщэ зыкъом щокӏуэкӏ республикэм. Ауэ уэ уи упщӏэр зыхуэгъэзар литературэм нэхъ епхауэ къызгурыӏуащи, литературэм теухуауэ пэжу жыпӏэу щытмэ, библиотекэхэм, тхылъ щӏэлъыпӏэхэм, жысӏэнщ адыгэбзэ дыдэу къагурыӏуэну зыгуэр, абы сытым дежи а махуэм и мызакъуэу ари къыхэзгъэщынущ, сытым дежи литературэм теухуауэ кърахьэжьэ къыщалъхуа махуэ, дунейм щехыжа махуэ, зыгуэрым пыщӏауэ щхьэусыгъуэ гуэр къагъуэтурэ сытым деи библиотекэхэм, мис а тхылъ щӏэлъыпӏэхэм, сытым деи сабийхэр, цӏыкӏухэр зыхашу, школ щӏэсхэр зыхашу апхуэдэ лэжьыгъэ щокӏуэкӏ. Абы сэ куу сыщыгъуазэщ, сэ си лэжьыгъэм теухуауэ куэдрэ библиотекэм а тхылъыщым сыкӏуэн хуей мэхъу. Аращи, абы дауэдапщэ куэд зэрыщекӏуэкӏыр сощӏэ, абы теухуауэ литературэм кӏэгъэзауэ Къэбэрдей-Балъкъэрым, къэбэрдей адыгэ литературэм де Къущхьэм я Балъкъэрым я литературэри, урысым я литературэри, мыкӏэ уеблэмэ европэ литературэри къыхыхьэу, Шекспирти сытти, ауэдэ дауэдапщэ гуэрхэри екӏуэкӏыу сэ срихьэлӏащ. Абы теухуауэ къэралым и пщэрылъ егъэджакӏуэхэм, щӏэныгъэ зыбгъэдэлъхэм я лъэкӏ къамыгъанэу схужыӏэнущ. Фӏыт, тхьэусыхэ куэд щыӏэщ, муэду жысӏэнщ. Зэрызмыгъэхьэзыра занщӏэу жызоӏэ уи упщӏэм къыхэкӏыу, сэ си гупсысэкӏэщ сызытепсэлъыхьри. Литературэм тӏэкӏу тӏэщӏэкӏыу сыту, сыт хуэдэ лъэныкъуэкӏэ сыт хуэдэ лъэпкъри иджысту мэтхьэусыхэ, мис мы Урысейм ис лъэпкъхэр. Абы и тхьэусыхэр къызыхэкӏыр а дауэдапщэ зэрамыщӏраӏым, апхуэдэ зыхыхьэ зэрамыщӏраӏым. Ди жагъуэ зэрыхъунщи, зэман нобэ дызыхуэкӏуа, мис мы интернет иджысту дызэрызэпсалъэмкӏэ, мы интернетым щӏалэгъуалэр дихьэхауэ щытщ. Абы зыри пхуещӏэнукъым, ар апхуэдэу щытын хуейкъым жыпӏэуи пхужыӏэнукъым. Дунейм зеужь. Нобэ сыт щӏэнуми, сыт лъагъунуми, сыт хуэдэ щӏэныгъэ дажи, щӏэныгъэ и лъэныкъуэкӏэ, ну ар ауэдэу жыпӏэ хъунукъым, ауэ зыгуэр къэтщӏэну, зыгуэрым дыщымыгъуазэм, зыгуэр зыгуэрым иужь дыпэрыхьэ, зыгуэрым дыпэрыхьамэ, зыгуэрым иужь дихьамэ, япэ дыдэу дызэрыхьэр интернетращ, тхылъ къэтлъыхъуэжкъым. Ди жагъуэ зэрыхъунщи, тхылъ зезыхьэр мащӏэщ, зетхьэми мо дэ дызыхуей тхылъ гуэрхэр хэхауэ, дызэджа гуэр е а зы тхакӏуэ гуэр хэхауэ унэм щӏэдгъэлъыжым щӏэӏым ахъу. Си фӏэщ хъуӏым щӏалэгъуалэм псом япэрауэ тхылъ зрахьэжу, тхылъ еджэжу, дихьэхыу, пцӏы щхьэ дыупсын хуей мащӏэщ нобэрей нобэ дыкъыздэсам. Апхуэдэ ди жагъуэ зэрыхъунщи зы лъэныкъуэкӏэ, дауикӏ, ауэ ар зи ар щӏыщымыӏэм зи зи абы и щхьэусыгъуэр къэралыраӏым, ди пащтыхьхьэраӏым, ди щӏэныгъэлӏхьэраӏым. Ди жагъуэ зэрыхъунщи, зэманыр абы хуэкӏуа, мис мы интернетым хуигъэкӏуауэ ауэдэу сэ соплъ. Абы къыхэкӏкӏэ литературэм и ӏуэхур дауикӏ, пэжу жыпӏэу щытмэ, щӏагъуэ дыдэӏым. Ауэ къыхызогъэщ, мыр дэ адыгэм дэ ттеухуауэ ди закъуэӏым. Мыр лъэпкъыу щыӏэм апхуэдэ мыст яӏэу къыщӏэкӏынущ. Ауэдэ уз, ауэдэ дауэ жысӏэн. Сабийхэр тхылъ зэремыджэжым, литературэм зэрыдимыхьэхыжым, нтӏэ, интернетращ псом япэрауэ сэ щхьэусыгъуэу згъуэтыр нобэ. Иджы дэ ди тхакӏуэхэм утепсэлъыхьу щытым ящӏэн хуейт, сытын хуейт жыпӏэрэ жыпӏэу щытым, ди тхакӏуэхэм щыгъуазэ сабий щӏалэгъуалэр, мис нобэ къэхъу щӏалэгъуалэм ящӏэрэ, ди блэкӏар ящӏэрэ жыпӏэу щытым, ди жагъуэ зэрыхъунщи, и нэхъыбэм ящӏэӏым. Щыгъуазэ, литературэм и закъуэ, хабзэми, псом япэрауэ бзэри ди жагъуэ зэрыхъунщи, тӏэкӏу тӏэщӏокӏ. Щӏытӏэщӏэкӏым и щхьэусыгъуэри псом япэрауэ нэхъыжьхьэра, унагъуэра. Унагъуэм деж бзэр щыхъума щыхъунури ди жагъуэ зэрыхъунщи, мы иужьрейхэм тӏэкӏу абы теухуауэ.